Selamat hari Minggu Madihita Salahutna. Sebelum kita mulai kebaktiata, upabuah hamima isen namar kor pada siang ini. Naparjolo habis foto marede ma sian kor gabungan 2. Kemudian nomor pitu tertulis punguan Kamis gabe pukuan Paropuan Immanuel. Di nomor 10 habis epistel punguan Ina Kamis. Di nomor 10 tolu kor harusnya tertulis gabungan 2 gabe kor ama. Mulai tema di Tuhata tapuk kama kebaktiatan di minggon marede mahita sian nomor 570 tolu.
Mar hite-hite guarni debata ama. Dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni todi porbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songono do di dok Tuhan Yesus. Yang go poda na di ahu. Dang ahu na punasa. Poda ni na marsuru ahu doi. Molo adong manang ise na mabain lomo ni roha ni amai. Boto on nido taringo tu poda. Manang nasian debatai. Manang nahutahon i. Sian roha-rohaku sadiri. Songon nanidok ni surati. Aka batang ayat na mangulu do. Maabaur sian pamatang ni naporsea diahu. Haleluya. Marta miang mahita. Ale Tuhan debata. Pargogo na suhatu dosan. Jala pardengkan basa. Rodi saliling nileleng na doasi ni roham. Mauliate ma rohanami tuho. Ala diramoti ho hami sian na laon. Sahat rodi sadarion. Hupuji hami maho. Ala naung sahat tu hami barita nauli. Nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus. Na pangulu hami. Mauliate hudok hami tuho. Ala di bagasan dame dohot hasonangan. Di lehon ho hatam nabadiai. Saya si maroham. Urupi mahami mangulahon nanidokmu. Asa hot rohanami. Jala terparangihon hami parangin nabadia. Saya jari jala pai baru marohanami. Asalam yas hami. Rodi hasusuda ni bohal nami. Mar hite-hite. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita sian nomor 240. TBG Makor gabungan 2.
Dan jadi maraku tahu bahwa di mata mati pada dan jadi ganon jalan dan jadi sumama manan dari bawah hijau dohor dari bawah tomau rodi dari bagasan air dari tong di tanah yang bertugas sesombau anak sioro patik patulung dan jadi orang kuat di mata yang musuh dalam air mengaku dari suhu akan masnya kuat pakai kopato ikut apa perbedaan ini di normal manulah nasa silau Allah yang warga Tuhan hari pada dari batas jauh dan jadi orang anggo di nasa dari mana anak muda, mana kurun, mana nak kosong pada, mana nak kosong kurun, rodi pinahan, rodi isi bukan halape, nama bagi bukan. Air di mana mari kita pada bata, lagi doakan laut nasa asma, dumi maradian dulu badan dari pada Tuhan, dibahani doa bahana, dipasang di bata jauh. Hari paradana jalan paradana pati paling mahal ikut pasangan mundur atau rasa asal tua jalan dengan di kanan milih Jehovah di batang gitu pati pawon unak komang pati papi tu unak komang aku pati pawon unak komang patik pasien, unang orang makatidakon, hata nasuruhu, maraloh dengan coba. Patik pasapunga, dan jadi halalan roham, bagas di deman, dan jadi halalan roham, dengan saripe di deman, mana nakosona bawa, mana nakosona lumpur, mana lumpuna, mana mudana, mana dia ugasan di dalam atau orang dulu kemahitasian Tuhan di bawah lawan gambar fatihnya alih Tuhan di bawah saya perlu memahami menggambar gambar hati amin mari saya ngomong satu-satu itu
Tatopoti madosata tu debata, tapaseret marohata, martangyang mahita. Ale amanami, jala debata nami, na di banua gijang, pargogo nasohatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi salileng nilileng na do, asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingot akka dosa nami, ay jot-jot dohami mardosa maradopon ho. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmo, marhite sian pangalasion nami, dihatam, ali Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalasion nami, unang ala ngasih ni roham, sayurupi mahami, ali Tuhan debata, hatuon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hawa sesani dosa. Songono dohata ni Jehovah. Nunga pola huhapo si hami akka pangalasion mi. Songon ombun. Jala songon ombun na manorop akka dosam. Say mula maho tuahu. Ayahu do si paluaho. Hasangapon madidibatana di kinjang. Amin. Marede gabungan, marede ina perempuan.
gereja kita saya nomor 401. Hatani debata, epistel di minggu tas sadarion, tersurat di Lukas bidu 20 sada, ayat pitu sahatu 10 sia. Tajahama mar gati sorin, sian hamima ayat napar jolo. Jadi di sukun nasida ma ibana, nin nama, adigan mamasai guru, jala dia ma tadana, pabualaho songgop mai. Alai nina ibanama, jaga mahamu, sotung lilu hamu, ailan dona rosogot mamoluk goarhu, akan namandok, ahudo, nunga dapotik kinai, unang maihuton hamu nasada. Alai molo dibege hamu barita ni aka hamu suon, dohot hagu turon, unang maho tarsonggot. Aidang tarbahen sosonggopi jumolo, alai dang dope manigor dapot ajal nai. Laos didok matu nasida, nahehe dosogot bangso maralohon bangso, harajaon maralohon harajaon. Masa ma laho aka nabulon, aka sahit, bala marluat-luat, nang haleon, tarida ma aka panonggoti, rodi tada nabalga sian langit. Alai tagang somasa dope akai, takupon jalalelia nasida dohamu, pasahatonna dohamu tu aka panguruan dohot urungan, gabe tagironna mahamu tu jolo ni raja, dohot panguhumu humukop goarhu. Laosima gabe dalan muna, maka tidakon ahu. On ma paratehon hamu, nasopola sarihonomuna sian sitarias honomuna sida. Ayahu mangalehon tuhamu, suara dohot habisuhon, nasobolas aloon, nang alusan ni aka musuh muna. Alai nang natoras muna, hahahanggi, sisol hohot do di ale-ale muna do, pasahaton hamu, jala pameteon na debata sian hamu. Hasoman ni saluhu jolma dohamu, ala goarhu. Jala nasotupa magosada obuk sian ulumuna. Mar hite-hite benget ni rohado, malua hosamuna. Ido sahatna, mar tua doa kana tumangihon hata ni debata, jala nao peopsa. Amin. Maredekor ina kamis.
tahati dakon mahata hapor siautai, songo dongata sahapor siaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo nasu hatu dosan, natu mo palangi doho tanoon. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadahi. Imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe seton di porbadia, andorang suhabubuan, ido tuhata natumau na bernit, di pangumuman ni silatus, nama tetar pajal do imana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sido ibana pai mamula sogo tu tanoon, lau manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porsia ito di porbadia, jala adong sadahuria na badia, huri atau panala Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu do sogo daging ni halak naung mate, roh dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabige makor ama. Ni mato pada tarang di titik
Shalom mamanginang. Tabige matiting na masa di minggu tasaderion. Minggu tanggal 10 November 2022 titing na maragam nomor sada kuarna minggu tasaderion ima minggu pa 22 hon dong Trinitatis. Topik ini minggu tasaderion ima naroma arini Tuhani. Di nomor 2 mulu adong tapatupa pilihan di permingguan di bagas tabi di akaruas nasuboy madohoti permingguan di gereja tapasahat ma tu sitawik tabi manang tahirim ma tu rekening ni huria di nomor 0336 01 0025 sada sia 5 onom sada atas nama Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel BRI cabang Iskandar Muda. Dung ta transfer ta kirim tu bukti transfer tu situata di wek tabi jala boy ma tapangido tu titing di minggu naneng ro di pasahat di titing. Di nomor tolu tu hita salutna ruas dohot parhalado atik boha adong dope hita naso pasahaton manang menggarar pelian bulanan manang pelian tahun 2021 dohot 2022 asa taingot bema amanginang lahu menggarar marhite sitawekta ganup jala Roma situawek tubagas B mangalap piliane. Di nomor 4 sadarion minggu 10 November 2022 pengupelian do tujolo ima pilihan 2A 2B bahan tupak tu revitalisasi kantor distrik HKBP distrik 10 Medan Aceh do tu pusat HKBP Las Marohata menupaki ulaone. Di nomor 5 nunga di basa-basa untuk hatta sadada danak bawa tu keluarga Amang Friski Raluer Sianipar inangi Imelda Teresia Borositorus Sianwek Tolu hipasdo danaki suangsoninang natorasna. Di nomor 6 sadarion minggu 10 November 2022 di Patupa Huriata do pangapulian tu keluarga Nyonya Simajuntak Boru Nababan wek sadabe ala permoding ni amang situa Simajut sian wek sadabe amang Simajuntak nahinan retama sude parhalado do punguan parupuan punguan ina Kamis terlumubi ma ruas wek sadabe. Di nomor 7 poin parjolo pelaksanaan PHD punguan parupuan HKBP Immanuel ima pelaksanaan PHD parupuan HKBP Immanuel Resort Immanuel di Patupama hari Jumat tanggal 10 November 2022 pukul 10 WIB Riama Sudi Akka parupuan ni Huriata HKBP Immanuel Resort Immanuel madohoti pertanyangani. Di nomor bagian poin kedua tajahabema jalata atusima poin patuluhon panitia Natal gabungan Amaina di hari Senin tanggal 14 November 2022 di Patupado rapat panitia Natal gabungan Amaina masuk pukul 10 sia 30 WIB maringanan di gedung sekolah minggu alani pengido matu sude panitia dot sude situa asaria madohoti rapoti. Poin paduahon pinangido matu ganup wek asa mengutus 2 halak sian ganup wek lau madohoti liturgi di perayaan Natal gabungan Amaina. Poin patoluhon merdalam ma seksi dana panitia perayaan Natal gabungan Amaina sen ganup wek mengaluli dana Natal marhite-hite proposal Natal turuas. Las Marohat Tamanginang mengurupi seksi dana panitia perayaan Natal gabungan Amaina. Di nomor 4 evangelisasi danak sekolah minggu nunga di Patupa akayana kota sekolah minggu do evangelisasi kur laho mengalului dana tu perayaan Natal sekolah minggu tahun 2022 sadarion minggu 10 November 2022 dung sidung permingguan pukul 2 WIB Las Marohata laho mengurupi akka ulaon nasida. Di nomor 8 Dewan Kononia poin parjolo paduaon tajahabema jalata atusibema. Di nomor sia di jalo huriatta do sumbangan inganan papungupelean
Pilihan tujolo sian keluarga Dr. Randus M. Simajutak inangi S. Boru Togatorop sian wek sada C. Mulai tema di pasahat huriata tu keluarga nang pasahaton sumbangan saya ditabai tu hatama akka pasu-pasu tu nasida. Di nomor 10 sada tajaha bema jalata atusi bema. Nomor 12 disakapi huriata do patu paun rapat huria di hari Sabtu 10 Desember 2022 masuk pukul 10 WIB. Mardomutusi asa mengarade ma patu paun rencana anggaran dot program tu tahun 2020 nanengro. Poin perjolo usulan program dot anggaran setiap seksi asa di pasahat ma sude semu seksi tu akka dewan-dewan paling lambat tanggal 20 November 2022 pukul 10 WIB. Poin paduahon usulan program anggaran sian par tahun bendahara dan sekretaris tong mapasaton paling lambat tanggal 20 November 2022 pukul 10 WIB. Poin patuluhon rencana program dari panitia pembangunan untuk tahun 2020 supaya dibuat oleh panitia pembangunan huria dan diserahkan paling lambat hari Minggu 20 November 2022 pukul 18 WIB. Poin keempat, pengulangan dagok tiki par tahun bendahara dan sekretaris melakukan kompilasi terhadap semua usulan program yang masuk untuk disusun dan dibukukan serta diperbanyak menjadi bahan rapat. Kompilasi dilaksanakan akan hari Rabu tanggal 23 November 2022 pukul 16 WIB. Poin kelima, raport parhalado di hari Sabtu tanggal 26 November 2022 pukul 10 WIB. Di nomor 10 tolu ala dungdenggando tahun kesehatan jalanunga di bayan panitia tahun kesehatan pertanggungjawaban jalan pasahat nasida sude akka ulang tahun pertanggungjawaban di panitia tahun kesehatan di sermon ni parhalado jala hasil nunga di pamasuk be tu rekening ni huriata mulai tema di akka panitia nami. Di nomor 14 15 16 tajaha bema jala tatu si bema. Nomor 17 ulang tahun kelahiran dan pernikahan Jemaat HKBP Immanuel. Penatua Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penatua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 14 November 2022 sampai dengan 20 November 2022. Panjang umur, sehat selalu dan Tuhan memberkati. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun diambil dari Psalmen 20 ayat 4. Saya merningot maibana di sude akka pelianmu si panganonmu. Saya talmisma di rohana akka pelianmu si tutungon. Shela. Di nomor 10 sia tajaha bema jala tatu si bema. Di nomor 20 ruas Namar Sahid parhalado Namar Sahid di rumah sakit Manang di Tonga Bagas. Nomor sada Lasmaida Boru Simangucong wek opat pemulihan. Nomor 2 Nyonya Simajutak Boru Silala wek sada A pemulihan. Yoel Tobing wek sada A pemulihan Jalan Ngabui Resida Mertugas. Nomor 4 Kelly Simorangker wek sada A pemulihan. Nomor 5 Asir Simorangker wek sada A pemulihan. Nomor 6 Fajar Nenggolan wek pitu Rumah Sakit Bunda Tamrin. Di nomor 7 A Tinambunan wek sada C pemulihan di Bagas. Titing bagian paduahon ima titing parhepengon tajaha bema jala tatu si bema. Songonima titing namasa duriata di saminggon mulia tema martangyang mahita. Totong dohami madok melati tuhali Tuhan debata di bagasan Ariano nali Tuhan ala bui dohami tolhas tu bagas joromon memuji pasangap guarmu dabade pasu-pasu nang hami saluhut nali Tuhan pasi-pasu ma akaroha do pikiran nami nerohami di permingguan di bagasan dari nolai Tuhan nang soni Tuhan akadongan nami totong ibok kami di bagasan tangyang nami di bagasan parsahiton ima tetuang na totong di warta ni huriami ali Tuhan jalaboy totong di botoho ali Tuhan na so masuk dope di warta ni huriamon ali Tuhan totong pasatam itu tangamu na bari gomo sudah mangido ali Tuhan sudi hami akka yanakom oleh Tuhan nadong di huriamon pasu-pasu mah hai pason nami oleh Tuhan asabu tong hami hipas
Boy hami tutong mersada roha, boy tutong hami marlas ni roha, lama muji pasangap guarmu di huriamon ale Tuhan. Tuhan di bata amanami, ima tutong Tuhan, akka program ni huriami ale Tuhan. Atau tong ikon patupon nami di huriamon ale Tuhan. Baik ma Tuhan, asaboy hami mersada ni roha. Asaboy tutong pahasa tutong nami sudia ke program ni huriami ale Tuhan. Tu akan record tu tahun 2020 le Tuhan. Pasu-pasu mahami saluhutna, termasuk mahami akka dewan-dewan yang terpilih Tuhan. Sudah seksi le Tuhan, sudah akka punguan-punguan le Tuhan. Asa boy hami mersada marlas ni roha. Boy hami Tuhan mengulaun sudah ke program ni huriami nang pinasahakmu Tuhan hami ganup marsada-sada. Tuhan pasu-pasu matotong ima pangulan ni huriam nami. Ima Tuhan pimpinan nami le Tuhan. Namang ulun hami di huriamon HKBP Manlo Resort Emmanuel. Amang padita nami si majuta kale Tuhan. Nang soalnya nang bibil pro nami le Tuhan. Boru tambunan pasu-pasu manasida Tuhan. Asa totong nasida boy labas ni roha le Tuhan. Margogo ale Tuhan. Laho manguluhon hami di huriamon ale Tuhan. Leo madinasina habisuko na sakwe. Leo dinasida Tuhan. Nabo totong pasahatun aka pelayanan nasida Tuhan mi ganup marsada-sada le Tuhan. Pasu-pasu mamang padita do inang bibil pro nami le Tuhan. Pasu-pasu ulon nasida. Pasu-pasu keluarga nasida Tuhan. Leon hahi pason, leon las niroa na sakwa le Tuhan. Nang soni pale Tuhan hami, ganup marsada-sada, terlumo biak karuasmo le Tuhan, naro di bagasan na renon, tu bagas joromon memuji pasangap guarmo na bade. Pasu-pasu mahami salut na le Tuhan. Iboto hodo le Tuhan, akan narikot di hami. Iboto hodo le Tuhan, akan lungun ni rohanami, akan nagok si pikiran le Tuhan. Hasusaan nami le Tuhan, di parnguluan nami si ganopare. Pare anak konon nami Tuhan, toktong pargugoy hami, pasu-pasu hami, terlumobi hami akan natora sa Tuhan. Asa buhay margogo, buhay marmudu-budu yang anak kon nami ale Tuhan, ganup marsada-sada. Tuhan, dang lupa hami pasahat to nakkan natutuan nami ale Tuhan. Tungpe Tuhan nong lansia, na sumargogo be ale Tuhan. Tong do Tuhan pasaton nami tuho, ala las ni ruhana Tuhan, lungun ni ruhana ale Tuhan. Lau rotu bagas joromon memuji pasangap guarmona bari. Lamu tabay madidan sida pasu-pasum male Tuhan. Tabay hahi pasun Tuhan. Asa totong na sida marlas roa, jalereta na sida rotu bagas joromon la memuji pasangap guarmona bari. Nang soni pele Tuhan di bagasan na rianon, toktong do hami pasahaton nami tuho parmingguan nami le Tuhan. Tok kenai nang bigon nami mahatami nang pinasahat ni naposomi ale Tuhan. Pasu-pasu may ale Tuhan. Asa boh waktu si hami ale Tuhan. Jalabe ulhonon nami diganup di ngulu nami le Tuhan. Tuhan, totong dahay mandok mulate tuho. Ala bodo sudah denggan aka program tahun 2022. Ima totong salah satu tahun kesehatan. Boy tercapai Tuhan aka sinakap ni rohana le Tuhan. Pasu-pasu masude panitia. Na mangalion roha, na mangalion pikiran dok waktu dinasida le Tuhan. Lamang ulahon isudina. Nang soni hami parladom. Totong boy Tuhan membantu, mengurupi akan nasida le Tuhan. Asa pasu-pasu mahami salurna. Buhay mi marsada mo siya dito taon na neng role Tuhan. Mangulaw na kanarikot durhiamon. Asa buhay hami tutong mangulaw na ka program-program namin le Tuhan. Toktong mahami pasu-pasu. Sada ruhan namin le Tuhan. Mula atin mo diho le Tuhan di bata. Di bagasan na renon. Pasatami tuho dahil rotor din namin. Nang sunipay Tuhan nak kaniluan ni tangan namin. Dang lupa hami Tuhan pasaton namin ito tangan mo na ba diay. Pasu-pasu ma Tuhan sudiak kaniluan ni tangan namin. Asa totong gabilas ni rohay di hami Tuhan. Jalaboy gabi pasu-pasu di hamil Tuhan. Boy pakyon nami itu ganup ni gulmit ni gulo nami. Mula ti madiho Tuhan. Di bagasan na riyanon. Totong duhay mangidi Tuhan. Jumulo sa dosa pangalason nami le Tuhan. Asa totok kami tama di adopanmu. Hupuji pasangap kami mahole Tuhan. Mar hite-hite guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Yokop jala si Pangulo kami. Amin. Maredehita huhut ma tapapungo pelayan sada A sada B.
Damini debatana sumurung sian salahu naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhna manginang. Di minggu pa-22 hon dung Trinitatis Sadarion. Hatani debata na mamakulingi hita. Imana tersurat di Maliaki Bidutulu mamuka sian ayat 10 sia tolhas tu ayat 24 malu di hata Indonesia nakin tersurat di Maliaki 4 ayat 1 ayat 6 ima perbedaan terjemahan di Indonesia doh bahasa Batak. Alanita jahama amanginang Maliaki tulu ayat 10 sia 124 tapai ihu ma di bagasan rohata songonon mahatani di Batak. Ai idama naroma arina marsi gorgor songon pamurunan jadi doson durame sudi halak najukat dohot halak siulahon hajahaton gabe marsi jebur mana sida bahenon ni ari naro sugut ninna Jahoba Sebaot. Dangadong tadi konon na dinasida nang urat nang rating. Alai bicarma anggo dihamu akan namakka biari goarhu mataniari ni hati goran mardongan hahisaron dilinggom ni habungna. Gabi ruar mahamu jala panihal ni halon songon anak ni lobu aka naruar sian bara. Jadi dege-dege muna mahalak perjahat. Aidos son sirabun nasida sugut ditorni palak nipat muna. Diari si bahenokku ninna Jahoba Sebaot. Sai paingot-ingot hamuma patik ni si Musa naposoki nahu patol hastu ibana uju di Horeb tu sadok Israel akapatik dohot uhum. Idama suruakku matuhamu panurirang Elia patujolo ni haroro ni ari ni Jahoba nabulun jalan nasok kali. Asa ibana paulakon rohani ama-ama tu akka anakna jala rohani akka dakdana tu ama nasida. Asa unang roahu makonahon uhum hamagoan tu tanoon. Ido sahat ni turbuki. Amanami nanami saluhuna ruas ni huria nang remaja naposo bulung dongan sahapor siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Minggu naro 20 November 2022 nungabongot hita tu ujung tahun parhuriaon. Jala di bagasan hari Minggu naneng Roma ta taringoti dongata akka naung jumolo moding di bagasan sataun parhuriaonon. Somalna di nama Jonoki ujung tau parhuriaon jamita di tonga-tonga di huriat tahaka BP saya di paubuk doi taringo tu ari sugut ari paruhuman kiamat aroroni Kristus padua halihon. Sahali sataun disungguli dohita di huriata taringot tu ari ni Tuhani, ari sugut, ari tadok majo di ujung ni hasianganon. Asa mahua, asa unang lalap hita di parlalapan, unang taripu portibion torus nanaing inganatta, unang say taingot rupani gejang nai dope ari-arita di tanoon. Alai asa disungguli hita, asa didungoi hita. Pabua taringot tu ari ni Tuhani, ui do topu masa, jala nangadong hita nanggusa depe naubotosa sadiharina. Alai dipangido tu hita asa radi rohatta. Jala unang marlebba-lebba hita mamakke partikian. Amanginang dongan sahapor siaon na parjulo tabereng majo di jamita sadarion di surat ni na pinasaha ni
panurirang maliaki tu halak Israel dung mulak nasida sian habuangan disungguli nasida asa totong marningot pabua rodo ari ni Tuhani jala tutu situtu saut do na pinasaha ni debata taringot tu haroro ni Tuhani. Adong dua macam pakorhon ni haroro ni Tuhani di nguluni jolma. Na perjulu ima haroro ni Tuhani mabuan uhum doi. Beriada songon uhum namar sigorgor di bagasan pamurunan. Gabi dosun durami ma akka halak na jukat dohot akka halak siulau na jahaton. Marsi jebur na sida ditutung api na soramit topi. Ima masa tu akka halak siulah jahaton dohot akka halak na jukat. Alai sebalikna tu akka halak na mabiar mida debata. Na totong makkaholongi debata jala mangulahon lomoni rohani debata. Gabi mataniari ni hati gorado anggo haroron itu hani. Jala mardongan hahisaron di lingguman ni habong ni debata. Molo ta badikon amanginang tu konfesi ni huriatta. Konfesi HKBP tahun 1936 biddu 16 halaman 100 sampai 110 di dok salah satu penggalan ni isi ni biddu 16 ia ari haroroni Tuhani ari haroroni Yesus padua halihoni disima masa uhum jala disima masa asini roha uhum do haroroni Tuhan Yesus na padua halihon tu akka na soporsea di ibana alai asini roha do anggo tu akka na porsea jala na mangulahon lomoni rohana jala ido tong didok panurirang maleaki ro Tuhani diari marsugut gabe songon pamurunan doi gabe songon api na marsigorgor doi na paje burhon akka songon akka halak parjahati dosun durame di bain disi alai gabe mataniari bicar do hati goran dohot mardongan hahisaron di lengguman ni habongna amanginang dongan sahapor siaon kita sebagai orang percaya makirim do molorope sugut manang sari-hari aroroni Tuhani, aroroni Kristus padua halihoni, tahirim naing gabi haluau doi dihita. Naing gabi kahisaron di todita, olop-olop songon nanidokna di turpukta sadarion gabi marhujinjang marikat-ikat si majujakta molo di hata bata di dok pani hal ni halon songon anak ni lubbu nah haruar sian bara anak lembu yang baru keluar dari kandang ala salilingot dang di luas dope keluar anak ni lubbui asa jolo belga otik naik dan ketika dia dibawa keluar kandang songoni nama lasak ni anak lubbui gabe si buan lasni roha do tahirim amanginang haroroni Kristus napa dua halihoni molotung ro ibana muse di ari naung binuhulna ido na tahirim ido na tapangidong alani ido berusaha do hita mangihuton lomoni rohani debata saliling dinguluon hita do na mamiliti inang molo naing tahirim do gabi ari parolop-olopon dihita gabi ari haluau dihita ari ni Tuhani kita do ikon mamilit taului Tuhani di bagasan hasatiau kita di bagasan haburjuk kita mangulahon lomoni rohana alai sebalikna molo nagabe ari paruhuma do anon ari ni Tuhani di harorona na padu halihoni
Tong do hita do mabahini. Molo dang setia hita, molo marmeam-meap hita, molo dang ngargata bain guarni Jehovah, molo dang tahaburjuhon mameop haporseotai, bagabe paruhuman ma, ari ni Tuhani, roh tutonga-tongata amanginang. Alanidang ang dosogok dohonot tak kejam kali Tuhan. Kenapa aku dimasukkan ke penghukuman? Kejam kali Tuhan, kenapa aku dimasukkan ke dalam daftar orang-orang yang akan dibakar? Orang-orang yang akan dimusnahkan. Pilihan ada di tangan kita. Jadi dang namar meam-meam akahalak na burju. Burju siyan na dana khonna sahatu nama tua burju ibana mame haporsionna. Karena dia percaya bahwa ketika nanti Tuhan datang, dia ingin mendapatkan sukacita. Dia ingin memperoleh haluaon. Ido alana nang pegodang akka hamaolon dia dopi halak na burju. Nang pegodang akka icak-icak dia dopi halak na burju. Nang pegodang mengalami si taonon akka halak na burju alani haporsionna. Dia tetap sadar melakukan kebaikan itu karena imannya. Ala di haporsia ibana. Di haroroni Tuhani naing ibana gabe dapotan haluaon. Lai gudang do sian akka halak Kristen haburjuon na berubah-ubah. Dang tahan ibana mengadupi hamaulon. Dang tahan ibana mengadupi situasi na so hobar tu pakilalaan na. Ujung na olodo burju ibana satokin alai olodo molo adong nama jukat ibana tong gabe jukat ibana. Alani pangela-ela ni portibion. Gudang do halak Kristen nang hirim donyan rohana di haroroni Tuhani gabi ari haluau ni di ibana. Alai si pata dang terpalua do pedirina sian ragam ni akka godaan-godaan pangujunan na di portibion. Hari buron akka na di tanoon akka namar hilok kilong berengon akka haulion di portibion. Gabi gudang do pe halak Kristeni golom ria-ria di bagasan haporsion. Ido alana amanginang dongan sahapur siaon. Sa guru di hita do. Hita do nama not Tuhon. Hita do nama milit. Hot do hita mangulahon lomoni rohani Tuhani. Hot do hita mian di bagasan hapur siaoni. Hot do hita di bagasan asini rohani Tuhani. Manang gabe malua do hita. Gabe dau do hita. Gabe manibil do hita. Sian hasitongan ni Tuhani. Hita do nama no Tuhoni amanginang. Alai molotung tapilit. Molotung marsitutu hita. Naing gabe ari haluaon dohot parolop-olopon di hita ari ni Tuhani. Tanunuti mamuse amanginang. Mamukatikyon. Marhaburjuon di bagasan hapor siautai. Gomos tapeop Tuhani. Jalata pangido panugunugon na di tonga-tonga ni ngolutta. Unang diloas tersulat di patta siandalan na tigori. Unang diloas manibil hita siandalan na. Unang diloas sitanian madaw sian asini rohana. Say ditugu, say diramoti. Jala di pasu-pasu Tuhani hitanian. Di pardalanan ni ngolutta nagok akka rintangan dohot hamaolonon. Asa hot hita sugut marsugut di ari haduan. Di haroro ni Tuhani. Mabuan haluau ni di hita. Jala mabuan olup-olup. Alania manginang dongan sahapur siaum di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Atiktung adong dobetutu akka bako-bako hajahaton disi habunian nang disi hapataran naso terpau bahita rope. Perjanji mahita tu dirita doh tu debata asa ta bolokon jala ta paubama akka bako-bako na hurang dinggani. Molo tu ngadong dope tutu naang si paturiota di akka parangeta di akka ulaota marjanji mahita tu dirita doh tu debata asa terpau bahitai karena kita menginginkan kedatangan Tuhan itu membawa keselamatan dan sukacita bagi hidup kita. Alai
songon idok ni hatani di bata amanginang karoron ni Tuhan padua halioni itu bisa terjadi boido masa ba memang taida Tuhan iro di hasangapon nai. Alai boido pangatusyon dina asing tangsa nga tabereng aron ni Kristus na padua halioni ngaikon parjolo hita borhat meninggal hol portibion. Alai didok dinaroan no Kristus padua halihon paheheon na mahita muse. Jala hobar tuak kana taula uhumon nama hita. Molo akka sula na dinggan doh akka na marhaporsyaon di ibana say pabongoton na mahita tuhangoluan na saliling nililing na. Alay molo di ida di bata di bagasan dosa jala di bagasan naso biar mida ibana na naso mabiar hita mida ibana batong do jala otta makobar tuna taula. Amanginang dongan sahaporsyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sada na ni sorotan ni panurirang maliaki tuak kapangalahon ni jolma hatihai. Jalalaw siro tong naikonta parrohahon di bagasan tikyon. Ada begitu banyak orang yang merasa dirinya pintar, merasa dirinya hebat, merasa dirinya jago, merasa dirinya sombong doh lanak kana asing. Pangalahui nung ngatari desian tikki ni panurirang maliaki pe. Idolana mulo di terjemahan bahasa Indonesia dibayar do istilah gegabah. Orang fasik dan orang gegabah. Alai taringot tu pangalahon na si songoni nung nga marulak lobi say ditegor akka panurirang di padan narubi. Mulo tajaha di Yesaya 2 ayat 10 sahat tu ayat 10 itu. Gudang do pangalahon ni bangsa Israel jala boydora sebahagian nang ditonga-tonga di paranguluan di portibi noaingon di jamat tahun parange na betul-betul si hasuguhon di bata jala ikon si paubaon ni torop halak. Mulut aja haji saya 2 ayat 10 sahat tu ayat 10 itu ujaha majo suruk hamu maduluk batu jala martabuni mahamu di bagasan orbuk maradupon panonggoti ni Jehovah dohot maradupon hamuliaon ni hasangapon na. Molo ta begi barita ni porang di negara-negara barat di dohot di negara-negara semenanjung Arab. Ala saya somal na sida adong terjadi porang di si adong do di patupan na sida bunker inganan persita bunianan di Toronitano. Jadi songoni do disuruh si Jesaya isuba majo manuruk tu dolok batu manang mertabuni hamu di bagasan orbuk di Toronitano. Molo bom do naneng dihindari mungkin boy dope terhindar selamat dope na masuk tu bunker na manuruki. Alai molo panonggot ini Jehovah do molo uhum ni Jehovah do naro manang tu dia pe hita mertabuni manang tu dia pe hita lari say dapot do hita dangarong boy martabuni hita sian panonggoti ni Jehovah. Jala dia 10 sada di dok akamata ni hagit jangon ni jolma patutoronna jala tarjipuk bahenon na hati boon ni bawa jala sasada Jehovah tibul di hari sasadai. Orang-orang sombong, orang-orang congkak, orang-orang yang menganggap dirinya hebat, itulah yang akan dihukum oleh Tuhan. Yang menganggap tidak perlu kita membutuhkan campur tangan dan pertolongan Tuhan. Amanginang di partikian na parpudion lam godang lam torop halak na ateis tidak beragama tidak percaya kepada Tuhan. Ala niyaha ala dibereng na sida. Molo tohodo adong Tuhani buasa luason na godang penderitaan di tanoon. Molo tohodo adong Tuhani buasa luason na godang akka na tua-tua marmatean meninggalon akka enakon na akka dana terlantar akka parupuan gudang nahona perkosa akka namek nagale gudang nahona pasiak-siak menderita. Molo tohodo adong Tuhani buasa di pasobu-sobu adong porang sampai ikon gudang na marmatian alani porangi. Molo tohodo adong Tuhani buasa pasobon na masa akka bencana na merenggut nyawa torop halak. Baru dope dikiripon opuye purus di Facebook na adong sada keluarga di daerah Tapteng mengalami longsor sada bagas oding matulu
pangisi ni bagasi sada ina dua danak SD doh TK dope. Ola namatay mana selamat. Ipi amatay sanga doh na dudunan ni tano. Ola ni leher na nama tugijang naso tertutupan tano. Udah songoni, kenapa Tuhan izinkan seperti itu? Kalau memang betul ada Tuhan, jala dipakai per ateis do, situasi-situasi hamolon nasi songoni madok, berarti ini menunjukkan Tuhan tidak ada. Itu sebuah kekeliruan berpikir dohot akka napa tujuh lohon gugu dohot akka hamalohon. Orang-orang yang seperti itu nanti yang akan berhadapan dengan hukum Tuhan. Molodang dihabiari be Tuhani, molodang be dang dijaga be pamangan na dohot pikiran na taringot tu nama dok si dohonon na tutuhani. Ainung nga dibuhul Jehovah sebaut sada ari dopak nasa nagijang jalan na tibo marroha. Dohot dopak nasa na patibo-tibo dirina. Asa pajib puton na. Pamanginang ima sudi taringot tu akka uhum ni debata tu akka namir gijang ni roha. Namangalo debata. Alay martua mah hita natutong paserepon rohat tadi adupan ni debata. Dang hona uhum akan aporse di Kristus Yesus. Akka na mangula lomo ni rohana, akka na marsi hohot di bagasan asin ni rohani Tuhan. Ido alana amanginang mulutajahamu say konfesi ni huriatay apa yang harus kita lakukan. Managam di aroroni Tuhani didok di si ikon hobas jala dungodo na porseyai di bagasan hasatiaun dohot pakirimon. Hobas jala dungo di bagasan hasatiaun dohot pakirimon. Alan ido manginang donga saha persyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus atong songod dia masih kapta tutu nga dimulai naking marhiti padohan ni konfesi. Na parjolo ikon pay may maut tado haroron ni Tuhani di bagasan sihol ni roha. Molo disukun hita manginang ahama amanginang sihol ni roha muna nuaing. Taalu si doy sihol rohak kunian tinggabi parnguluan niya kapinoparhon. Sihol rohakku ba marhasohotan pahopuki, marhasohotan niya nakuki. Sihol rohakku ba martaba-taba akka pangabahan di ngulo niya kapinoparho. Ima sada sihol ni rohatta jala dang salay amanginang sitong doy saliling hita mangulo tapar sita jala tahirim do akalas ni rohana manoktong dito nga to nga ningulutta. Alay di jamita sadarion ditabay maahama sihol ni rohatta. Ikon masihol rohatta asa haruronian ari ni Tuhani. Masihol rohatta di haroro ni Tuhani. Molo di Huria Korin tajahan no di sada Korin 10 ayat 22. Ganup na sida martangiang di bagas gereja, saya didok na sida do sada hata maranata. Jaladak kolan Huria Korin raate amanginang di HKBPP adong do bukwede nomor 530 sia. Na patuduhon sudedo ruas ni HKBP masihol di haroro ni Tuhani. Jadi nang pe masihol hita sa di hari tikina di pasu-pasu Tuhani akka pinoparta alaitong do adong do sihol ni rohatta haru romanian ari ni Tuhani maranata roo Tuhan. Tengok do pia manginang say hutagam do Tuhaku. Say hutagam do Tuhaku. Say masihol rohaki. Di haroroni Tuhaku songonani doknai say mardongano polo huria managamho Maranatha roh Tuhan, amin sa tibu
Maranatha, ro o Tuhan. Amin. Saiti bumaro. Jadi molo adong sihol ni rohai di hita, tubuh mana paduahon, ima roha natotong radi, jala dungo, hobas, mangulahon, akka ulahon di Tuhani. Aidang di babua tu hita amanginang 70 tahun nai maninna, manang 40 tahun nai maninna niyan, tang di babua itu hita. Alai ala totong do hita masihol, asa haru ro Tuhani, Maranatha ro o Tuhan. Ido mangujer rohatta, totong mahita, radi, jala dungo ganup tiki. Itu sebabnya kita orang Kristen, warga HKBP, setiap hari yang diberikan Tuhan kepada kita adalah anugerah untuk melakukan kebaikan. Kesempatan menunjukkan perbuatan baik. Tu saluhut nahumaliak kita. Molo di luas dope hita marhosa hanguluan mamukkan nasugut, tadok mauliate. Tuhan dilehok dope asini roham diau. Pakke mangolukku laho pasauton lomo ni roham. Dalam molo sahat tuborngin ano di luas kita menutup akka ulot tadi bagasa tangiang tadok mauliate. Mauliate Tuhan nungga marujung sadarion. Autung luasommu dope diare marsugut udutanmu asini roham diau. Pasu-pasu maau. Ima pangaradiut ta amanginang. Hari demi hari yang kita lalui. Nah dilehon di debatado pe. Ima gabetik kita. Lahu mangarade. Jala totong dungo. Mangulahon lomo ni rohani Tuhani. Yang gotaring tutikina dang di pabua. Alai alana so di pabua na ima. Gabe ikon mangarade hita. Ganup ari. Napatuluhon amanginang sikap taima totong di bagasan tangiang manangyakon ari ni Tuhani asa saut lomo ni rohani Tuhani asa roh harajaonna songon di tangiang alia manami na marojahan tu Matius 6 ayat 10 sai Roma harajaonmu itu tatangyakon ganup ari sai Roma harajaon ni Tuhani harajaonna uju di portibiodo behita alai laus patuduhon sihol ni rohatta manangyakon asa harus saut nian harorona padua halihoni patuduhon harajaonna di tonga-tonga ni sadok portibion. Jala sikap napaupaton amanginang om manajujut ta abaihon molo tungpe songon na dipabedda Tuhani tikina molo tungpe songon na diulur-ulur waktuna dalam molo tungpe songon naliling do pedang marna adong ro tanda-tanda taringo tu ari ni Tuhani. Saluhut nai asa harum manggohi sudi portibiodo. Asa sudi pangisi ni portibion mabigi barita naulii. Alani ido sudido ruas ni huria tarjo lahu mamaritahon barita nauli tu sadok portibion. Sikap kita menanti kedatangan hari Tuhan bukan hanya berpangku tangan, berdoa dan merindukan, tetapi juga sekaligus aktif untuk memberitakan Injil tu akka nahumaliak kita. Idolana amanginang di Matius 24 ayat 14 didok. Laos barita honotod do barita naulion, taringot tu harajauni dilihat portibion, laho maka tidak kos satu saluhu bangso, dungpei asaro ujungna. Ketika Injil sudah diberitakan ke seluruh penjuru dunia, maka kesudahan dari segala sesuatunya akan tiba. Alanido amanginang tanggung jawab ta ima mabaritahon barita nauli. Naparpudi amanginang adong dos ada perenungan namat cai bagas, namat cai arga, namat cari kot berengot tadi turpukon. Ima di ayat 20 tolu, doh 24 di turpukon didok. Ida ma surwokku matuhamu panurirang Elias, patujolo ni haroro ni ari ni jahubana boloni jalana sokkali, asa ibana paulak kon rohani ama-ama tu akka anakna, jala rohani akka dakdana tu amana sida, asa unang rowaw makkonahon uhum hamagoan tu tanoon. Amanginang cara iblis meninabubukkan kita adalah dengan membisikkan kepada kita sedang baik-baik saja. Keluarga kita sedang baik-baik saja. Tidak ada masalah. Sayyidin natuhita. Jala didok diturpukon Roma panurirang Elias. Isedol panurang Elias na didok na dison.
pakar-pakar perjanjian baru menyatakan Elias, panurang Elia yang dimaksud adalah Yohanes Pembaptis. Dialah yang sudah menyuarakan bertobatlah sebab kerajaan Allah sudah dekat. Jala asa tabereng amanginang diturpukon di gobar hodo pertobatan itu pertama-tama perbaikan relasi di tengah-tengah keluarga. Paulakon rohani ama-ama tu anakna akka dagdanak tu ama nasida, memperbaiki relasi keluarga. Tapi reng bima amanginang terlumubi di hita halak batak. Keluarga mana yang tidak ada keretakan hubungan antara orang tua dan anak, anak dan orang tua, anak-anak kepada anak-anak yang lain, suami dan istri. Tapi reng bima jua amanginang, bukankah di keluarga kita yang banyak sekali orang-orang yang merasa hebat, merasa benar sendiri, audo si utonomu, ikon begiomu nahudok, bukankah banyak di tengah-tengah keluarga terjadi kerenggangan karena salah satu merasa benar? Bukankah keluarga kita yang harus diubah pertama-tama? Jemaat-jemaat Kristen ketika dia mempersiapkan kedatangan hari Tuhan, maka anak-anaknya harus diberikan Injil Kristus. Nah tua-tua menghidupi Injil, suami dan istri menghidupi Injil. Barita nauli nasian Tuhani. Hubungan, relasi di tengah-tengah keluarga ini yang harus diperbaiki. Asa buhanin na, asa unang rowau tutanoon, laho makkonahon uhum dohot amaguan. Amanginang, kita tidak bayangkan bahwa penghakiman itu di hari Tuhan itu nanti yang akan kita lihat adalah musuh-musuh kita. Akan nasuguro hatai iparjul masuk tapi neraka. Kalau itu masih enak. Alai apa yang terjadi? Mulu anak nataha holongi tabereng perjulu. Betul naroko do anakmi. Apa yang akan kita rasakan amanginang? Kalau suami kita nanti yang pertama kita lihat masuk tunaroko. Apa yang kita rasakan amanginang? Kalau istri kita nanti yang kita lihat masuk tunaroko. Apa yang kita rasakan di hamuak karena tua-tua, mulu akka pahoputai perjulu akka pinoparmunai masuk tunaroko. Idolana sada renungan dohot sebuah peringatan yang menghentak kita. Jangan abaikan keluarga. Jangan abaikan relasi hubungan di antara keluarga yang sudah rusak diperbaiki. Tapature amanginang. Suami dan istri diperbaiki. Anak-anak kepada orang tua diperbaiki. Tuak kana tua-tua, tuak kapahoppu. Sude mata pature amanginang. Karena dang tartau kita mamerengan non mulu keluarga taido naikon gabihona uhum. Tapi kita akan bersuka cita ketika keluarga kita dinyatakan semua masuk tuh hasonangan saliling ni lelingna. Selamat mengeradi madihita saluhuna amanginang dungo mahita. Jala terutama mari kita awasi keluarga kita. Tajamoton keluarga tapino parta. Barita naulima nama kobasi ngolutta saluhuna martang yang mahita. Ali Tuhan Jehovah mauliati ma hatam nau kutangi hok kami di parminggun nami di bagasan sadarion. Disungguli hodo hami Tuhan asa mengeradi hami di ari haroroni Tuhani. Asa songon nahu hirip kami sibuan haluaun jala sibuan lasni roha nang ulup-ulup ma ari haroromi di hami. Molo hupilit hami mangulu hami di bagasan hapor siaun. Huhabur juhok kami jala satia hami di bagasan akka hapor siaun nami. Alani Tuhan di botohodo hagaleon nami. Namurado hami tarela di portipion. Namurado hami Tuhan meninggal huko alani ragam niaka gudaan di tonga-tonga ni portipion. Sapala naung tardidi hami Tuhan jala sakabona hami dohot hoali Kristus Yesus di bagasan hamatian mi dohot sakabona di bagasan haheheon mi. Naing masaluhut pardalanan ningulu nami takas maho na mangaramoti hami Tuhan. Homa na manugu-nugu hami jala homa totong na manguluhon hami. Asa unang manibil hami, asa unang madaw hami siyan asini roham. Asa marhite Tuhan,
tutusi buan haluaon si buan olok-olok ma ari haroromi di hami. Tarlumubi mai Tuhan, macai tersonggot do hami. HP ikon keluarga nami do huida hami hujamotok kami. Asa dang tardok kami songod dia. Out surah gabi sada sian pangisi ni bagas nami na ikon gabi tu paruhuman. Alai pos dorohan nami Tuhan nang idaw nami do. Sudi pangisi ni bagas nami saluhuna taruli haluaon dohot las ni roha di arorom na padua halihoni. Atong marguguma hami Tuhan dihobasi barita nauli marguguma na tua-tua pature-ture hubungan na dohot akayanakon. Marguguma sesama na tua-tua suami dohot istri laho pature-ture akka relasi hubungan asalam tu dinggan na. Songoni nang akka iyanakon tu na tua-tua sesama iyanak kope boya le Tuhan. Dihobasi barita nauli di bagasan hadameok kami madalani sudi akka sidalanan nami. Atong muliati madiho Tuhan saha diho mangulu nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret dehita laus tapasaha amma piliata 7 2A dohok 2B. Tumba sama-sami
batangya koma peleata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo hararwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohok na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gabe uap na khusus di colom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa ho parhasia kami pelianon, pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se samadu sanami songo panesanami, didu sanidongan namardu satu hami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasar homa damena tu todim. Selamat hari Minggu mari kita saluhna. Selamat hari Minggu.